Араас оруоллар тиксэллэр, ону була кини миэхэ ити тыал баарын тухары диэн киинэни көрөбүт бүгүн диэн били кыыспар звоннаабыппар киэһэ уонна мама миигиттэн кыбыһынныҥ дуо диэн этэр. Хайа туохтан кыбыстыахпын этим, онтон куһаҕан чэпчэки кыыс оруолун оонньоотум дии. Хайа оруол ханнык баҕарар ханнык баҕарар оруол бар. Вот наоборот үчүгэйдик оннук кыыһы көрдөрбүт буоллаххына мин онтон үөрэбин эрэ. Оруолгун үчүгэйдик астаан дии диэбитим. Саамай ботун киинэҕэ уһуллубут оруолларгыттан күндүтүк саныырын. Бэйэҥ айан таһаардаҕын дии. Бэйэҥ бэйэҥ оҥороҥҥун, бэйэҥ айан, бэйэҥ таптаан таһаарбыт оруолларыҥ буолаллар. Ол иһин эмиэ оҕо курдук буолаллар. Холобур, мин икки оҕолоохпун, бу оҕобун таптыыбын, бу оҕобун таптаабаппын диэн диэбит курдук буолла. Ол иһин хас биирдии оруолуҥ бэйэтигэр бэйэтэ чугас буолар, онон барытын биллэн биир таптыыгын. Саха академическай театрын артыыһа Татьяна Легантьева кинозавод биэриигэ театрга уонна киинэҕэ оруолларын, тус олоҕун туһунан сүрэҕин арыйар. Өрөбүл киэһэ уон аҥаар чаастан кинозавод биэрии иккис түһүмэҕин көрүҥ.